Oke, bersama Yudi Kuncoro. Ayam jinak di laman sampai hati urang ma ambia pamenan diri nandenai sayang sampai hati urang ma ambia pamenan diri nandenai sayang samantang alang ade pandai tabah malayo sakanda ati saja calia dan kadiambia laki urang kaden gadua-dua calia dan kadiambia laki urang kaden gadua-dua. Oke, bersama ibu dosen Ayo Yudi Kuncoro. Asik. Bakasya bana mato kawan mamandang sampai hati ondene loko idenai apo nana denai puyo kawan na iyo pulo urang nane cinto paambiak pula jikonya malu bisa dikubur dalam kita denai laka terumah cantoiko di malam mainai isu ale hilang yo hilang kurang dan sayang di malam naik isu ale katibo hilang yo hilang kurang dan sayang. Kandaklah semua dibari ala kosan nang di hatinya sambil duduk nyoba goyang kini bawa taga nak sero pulo sambil duduk bagoyang kini bawa taga nak sero pulo sadona babi ni bali ala pulang nana marando tinggal di siko dek mancalia kayak pak bagoyang ampu kaki nama gari-gari pulo dek mancalia apa bagoyang ayam putangan baputa pulo se hey. Bakasya bana mato tuan mamandang
Yudi Kuncoro. Tak Yudi mencoror. Dari loro yang ngecek aja. Samantang alang adek pandai tabang Malayo sakanda hati sajo. Indah kaden calia sianan punyo. Oi laki urang kaden agadu ajuo. Indah kadi calia sianan punyo. Dia laki ni jadi nana kaduo. Oi bapantun onde ba andai tando bagurau hawa malamananko sure carai selesai mama si kamba bahkan tak balaki juo sure carai nyo Allah selesai inyo bahkan tak onde balaki juo. Bakasi abana mato tuan memandang sampai hati mendene luko idenai apo nana denai punyo kawan nana iyo pulo urang nanden cinto ba ambia juo jiko nyo malu bisa dikubur dalam indah denai kataru mak candoiko di malam bainai isu ale katibo
Gus